Ambassador guloko kany ni ka kiwaco ni Johnson Ojok jo ma kany gwok tamo ni Acholi mo me jok amoro nyo aboro Johnson Ojok aye Ojok Alui ma gang gitye orina gitye ki gang kany odongo eni kany jo matino pe ngeyo wan ma wadongo dong wangeyo ka itamo ni Ap acel pe ciling ap oikitte ki lim ma dano birayo me konyo litino kwan-ni, ci nongo pe ingeyo jok alui. Pien ka iwaco ni Rose ojok tam me gwok ngat mo, jok alui mono ngeyo ma tye kany. Mo mini ni yam okwo akwa dong pe. En aye ki lapwony lawote acel ma nyinge Filda doki bene dok nyo ojok pa wonne iye, nyo ojok gin jok aryo aryo. Bed ki gen. Lagamo lok mogo ma kiloko kany, Ka ludito kaka omiyo pwoyo i kom dano mutimo bal, police of law ka makogi. En gin muweko wan wacoyo cik, jami muweko wan wacoyo cik, wacwalo bot gamente ngat ma ngiyo lok me cik pa gamente ka waco ni eni rwatte man pe rwatte ci wacwalo bote kilwongo ni Attorney General. En ocoyo waraga ojuko ni kwelo ma dok ocoyo ni cik pa gamente bene waco ni eno-ni bal iye bene ni pwod ma wan omiyo kit ma wanongo lok ki bot kaka mapat pat pud eno-ni kakare. Now police mo ni madit ka in ilubo cik gin ma kitye ka coyone ni madit obipong butu-ni ma cito ka maki nongo police tye ka yenyo lok. Police ma maki ni tye gino ma myero gia ki iye. Itimo bal wai. Yam an ao an ao late ka cokke pa kaka nongo tye ka kaka pa Queen Togemi. Ao late aa ki Fort Portal abuto i yo ao cakke abwom manok. Bulu youth ngat mo kilwongo ni bulu pe kilwongo ni bulu en gin ma myero kirwec en kilwongo ni bulu ka gin miyo acel kilwongo ni bulu ka tye acel kilwongo ni bulu pe bulu Kuma romo ni ot lacen abut piny kendo i teng dulne ite kom dule ni kor dwar me tem Kira acel dong tye ka pwonyowa ni Iromo poko odoo ki ciling. Gin acel aye yubo tic kwena, aromo ayubo tic me poko ki odoo. An dong ciling nyo tye i jaba me kora, jaba cat-ti. Bada akwanyo not acel ma kwenya tye iye. Not ma kwenya tye iye mono ngeyo wange. An ka amiyo botgi, ka wan ma tye ene, wun dudwoka. Ento wan wan dong pud dwoki, man dong ka nino mukene me timo bal, wuwoto ki ngolo ki wiye naka. Winy dong maber. Wene dano macalo Gimei, pe watye ka nyuto bwolo Gimei, ento lwongo ngat ma dok ngeyo romo maber. Derek Wacanki Rudong, David Owiny, Peter Latigo, Simon Alek, ma apat ma labol. Icako keto odoo i kome nining? Oket kelle ni otic gire pi loyo. Kodi wa ni mucele but piny, tung buto piny, ki wa ni pe dok inwo bur me keken dong kwong pwony mo adada. Tung inwan, lim me lok pyerabir me tye ka gone ni ni pi me meno buto piny ki wa ni pe pe ni cwali police police pe obitimo. Ento me wa ni an abut piny lago kom madit abuto piny ci wa ni pe dok inwo lewic me buto piny kun gin obedo ki dano tamo ni agoyi wa remo cwer in oa ki i kwo. Cik pa gamente pe ye naka bot mo bino ni me ngolo odoo ki kwena wa dong pe. Ento pwony ma tye, pwony ma tye ma wacoyo piny ento in dong ibed nining ibiwinyo ka pwony pwony eni? Ci inong gin ma kicoyo ni pe ikati, peko mo obimaki bene. Nen mono yam obino ka ma cok cani ka neko nekke ma kicobo kwo, kikwanyo nyako ma cak kore kit ma naka ne ngat ma waco kanyo Jero to giwaco kanyo. En ni giculo kwo pi ngat oto. Mono waco me turo twero pa anyira. Ka giculo ki dano, en ni dong cul me dyang ocakke ki kenyo. Nongo giculo ki dano, mono ogengo. Yam bene gikonyo dano gayi, kilwongo ni gayi, ma koni giwoto konyi rwom iye, kiwaco ni malo gayi. Dok bene oweko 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 imiyo pwod ma dong pe rwatte ki gayi, owun pe wuromo timone. Kicoyo ki piny, dok ki dong gin ma kicoyo ma gimedo wa ni man rwatte-ni weko muno bedo ber. Ni nyom wel rac. Kelo cwiny yam. Wai lacan bene nyomo, lalonyo bene nyomo. Ka lacan obino i gangi, lim mo peke. Cwiny yam miyo nyare i cing won lacan ni, lacan ma lacan miyo nyare. Ci wai ni in ingeyo cito acel. Ci nyari cito i gang mo ni, Lacwec bimiyone nywalo nyako. Nyako ni ka kimako cinge, nyako ni latin jo pa nerine pe latin pa jo bene. I acholi piny jo madongo, anyira ma onyomo omegigi tye mapol. Ento man kikome tic dong mit ma dong nywalo nyako. Dong bedo calo proforma invoice me laco kong bino kiwaco ni gin imito ni kiduk gin ma meni gin ma kiweko ki cito ka wilo cement ni gimiyi karatac man nongo gitimo i kom dano kit jami ma wan wabidonyo iye eneno gwoko lyel man weng en to paco pa Acholi Acholi yam ka to otimme i ganga Jo ma ka nino weng gikelo cam cabit acel ma romo aryo. Moko kwon ma tye i oda kionyo ki wi odur. Gin ma dong yo myero tye ka yubo cam kionyo woko, jo paco aye bino ka gwoko dano ma ringo i dyel naka cabit aryo. Dong peke ni waweko kit acoleo peke dong. Jamine ma walwongo ni communal responsibility. To ka otimme, man me ka dano oto. Man to ka dong otimme, en winyo ngat waco ni dong dako parne, en kok dong maraco, kikoko dong gwoko dano. Dano ma myero gubin ka gwoko in, in ma iwon to, in idok igwoko igwoko lwak dano eni ducu. Ci dong kite calo cek kunu. Tera ka lwak dano eni onongo twon gin mo matir, gin mo matir, wek kel ci gwoko dano twero me dano, nongo okwanyo ceng ki i kore. Twero pa litino ni ka atimo ngo mi opwony, ci giwaco ni latit twero dong me aturo twerone, agengo pe wa acel akwar ki kanya. I cawa-ni, nyako me mwaka 14, mwaka 15 ni bino i taun ka akwero ni eturo twerona nongo kwon. Twero mo me turo twero. Kong dong police mo omaki ni ituro twero pa latin ma ikero bino ka lanye ci wek wan wange ci police orumo. Twero pa litino ene. Cik waco ben cik ki dong waco ni ka ingwette inywal myero ipit latinni. Twero pa latin tye ni wang ipito en. Myero obed ka ma en bwolo iye obed ka maber. Myero oruk ruk maber. Myero ocit i gang kwan ka two cwale onyang. Tekke me timo joni eni ci ituro twero pa latin. Pe me dayo wi latin ni odiko con nino wa cawa acel me aa wa cawa 12 otyeno poto. Meno pe ituro twero pa latin, itye ka yubo latin me obed maber. Wek ngat mo ma bedo ki rii akaka. Latin obino wanyo dok walwongo wakelo adonye. Latin obino kel jami manyen tek naka mwany mo tye ka kelo ni wangeyo pire tek. Pamba ma kome jo mukene dong pe weko ni munu ogoyo dano kudo yaka dok okur pamba. Ci dong kulu dano pe weko. Weko wan wawaco ni ma peya kiketo gin mo pwony aye okwong yo. Ni kicako ki pwony ka dong kiyaro dirine en bene dong peko. Ka pwony oromo dano maber Jo ma katti me cito ka purre. An amiyo ngom ma ka mega luwo welo oa ki kulu bino. Jo ma bino ka miyo pwony ki ka neno kit ma ngom tye kwede. Amiyo ngom ma ka mega ka ma kinyayo mwac ki iye kilwongo ni seed bed, nursery bed, ma kinyayo ka dong kipongo botwu. Tek myero kitim ki ngom ma kany wek ongi kwede. Amiyo pe bene abedo ki cente ki ngom, ento amiyo ni gitim wek gipong bot dano. Ento ma pire tek, in latela, pe waneno latela yam, in latela, wek ki dano dong oketo moo i nguti, yero in ki goli kwi, en dong keto moo, tela pe a ki i komi, ka lok ma kit obino, tel kwot ki lawoti, latela dong pe a ki i komi. Ci wutit ki dano kit ka ma gipwonyo dano iye. Guc pwony maber tek kelo gin manyen labongo pwony kelo ayela. Apwoyo luwota me Kutilo, wan wabibedo piny ci wabineno awene ma twolo obino. Lawok wa Kutilo ci nongo pe angeyo dok pe acung. Meno aye onongo pe awok angweca, awobi ma gin abedo wor ci angweca awok ki Kutilo ci wabibino. Dong bene paco ni wacito Kampala, wacito kwede Kutilo ka jwang lobo. Apwoyo matek ba, apwoyo tutwal. Wapwoyo.